Syalom ras mejuah-juah man Mamre GBKP. I bas minggu enda ipejumpaken denga kita melalui channel YouTube kami enda, lako ras-ras kita ersikap menyongsong PA Mamre i bas minggu enda. Kam kerina Mamre kekelengen kami i bas Tuhan. I bas keleng ate Dibata si tetap ngarak-ngarak kita kerina, tentu lit sura-sura Dibata si tetap si terbaik si icidahken i bas kegeluhenta. Tuntuten Dibata ras sura-surana e enggo leben berekenna bekal man banta. Terdauhen guna ngangkai sura-sura Tuhan, tentu siorati me enda Kata Dibata, gelah enda menjadi sumber kekuatan dan pemahaman yang sama arah Kata Dibata si menjadi bahan PA Mamre enda. Sope denga e, mari sipindo gegeh, gelah Kata Dibata enda tuhu-tuhu siangka ras sidalanken. Mari sipesikap ukurta, ertoto kita. Bapa si mada kegeluhen kami, si ngajari kami ras tetap ngarak-ngarak kami. Enda kami kerina anak-anakNdu Tuhan radu ras Mamre GBKP, ersikap lako banci ngorati Kata Tuhan. Ajari kami Bapa pengasup kami i bas ngangkai ras ndalankenca. I bas Kristus enda me pertoton pengarapen kami. Amen. Mamre kerina Kata Dibata si menjadi bahan PA Mamre i bas minggu enda erpalasken kitab Kuan-kuanen pasal 16 ayat 31 seh ku bas ayat 32. Kata enda ogeken kami man banta kerina. Ulih kalak bujur e me kap cawir metua. Uban desken mahkota si meherga kap. Madin jadi kalak saber asangken erkuasa, kuasai diri ulin asangken naluken melala kuta. Enda me kitab Kuan-kuanen pasal 16 ayat 31 seh ku bas ayat 32. Janah i bas kita ngikuti PA Mamre minggu enda, tema si ipeseh man banta e me kap, malem ate pudi metua. Mejuah-juah i bas gelar Tuhan man bandu kam kerina Mamre kekelengen kami. I bas kita ngikuti PA Mamre minggu enda, tentu sebagai Mamre GBKP memiliki visi dan misi ke depan tentang kegeluhen si ibentasindu rikutken ras keluargandu kerina. Ikelolandu pendahinndu, iaturkenndu keuangen, iaturkenndu kerinana manajemen keluarga alu payo, gelah enda lit pagi ulihna kenca pudi metua, ula kal siakap susah sanggeluh ateta. Tapi lit min enda jaminen kegeluhen rikutken uga kita mengelola kerina kegeluhen. Jadi i bas si e tentuna, kekelengen kami kam kerina Mamre, setiap manusia berbeda carana rukur ras menempatkan apa yang dia nikmati kegeluhen si lit i bas doni enda. Tapi la terlepas i bas si e kerina, perjalanan kegeluhenta i bas paksa si nai genduari ras seterusna, tentu enda lit nge harapan kita apa yang akan kita raih dalam masa tua kita, si iterapken kita ras si inanami kita ras anak jabuta. Sada pe kita kap kami labo lit ersura-sura, ya adi pudi metua e pagi gua-gua je bagem. Adi enggo kita metua kai pe lanai bo terpan, gua ka pagi litna bage. Ate-ateta nggeluh tanpa ada perencanaan dan persiapan dalam kehidupan kita. Tapi e kerinana ibereken Tuhan man banta kepentaren, iberekenNa hikmat dan kebijaksanaan hidup, e kerina anugerah Tuhan guna sipakeken, gelahna e mbereken kemalemen ate man banta. Sebab sada hal si ipikirken i bas kegeluhen enda e me kap, ketika kita berhikmat dalam menjalankan kehendak Tuhan, pasti akan membawa kebahagiaan ras kemalemen ate man banta. Si erbanca la malem ateta e me kap erkiteken i bas kita ndalanken kai si isura-suraken Dibata e, terpaksa kal siakap enda bertolak belakang kal ras keinginenta, e maka tempa-tempa kai pe adina dengan keterpaksaan labo maba kiniulin ras kemalemen ate. Tapi mungkin ada hal yang membebani hidup kita i bas kita ndalani kegeluhen enda. E maka terdauhen asa si e, kitab Kuan-kuanen enda sebagai sumber hikmat si iberekenna man si ngogesa, man ise saja pe, i bas ndalani kegeluhen enda, penting kal kita berhikmat dalam menyikapi kegeluhen, mengevaluasi kehidupan yang sudah boleh kita jalani, E maka khususna i bas pasal 16 enda, i jenda iangkatken e maka bagaimana manusia ersura-sura lako banci mbereken si terbaik ras menjamin kebahagiaan di dalam hidupnya. Tapi intinya dari semua usaha manusia itu, yang menentukan yang terbaik bagi manusia, e me kap Dibata. Bagem gambaren secara umum si iangkatken i bas Kuan-kuanen pasal 16 enda. Janah si menjadi bahan PA Mamre enda, enda ibabai kita tentu ngenen uga kesabaran hidup. Banyak manusia lanai sabar ndalani kegeluhen enda. Melala kalak la sanggup menunggu terlalu lama dan menunggu dalam ketidakpastian. E maka melala manusia terjebak dalam jalan pintas untuk mendapatkan segala sesuatu si akapna e mendatangkan kebaikan man bana. Tapi kitab Kuan-kuanen pasal 16 ayat 31, si pertama lebe kalak bujur e, e me kap cawir metua. Kalak bujur e, e me kap ibaratna ia ngaloken sada mahkota kegeluhen i bas Dibata nari. Adi jenda ikatakenna uban endesken mahkota si meherga kap. Kerina ulih perbahanen kebujuren i bas kegeluhenta, enda mbereken ketenangen, kenyamanen si erbanca kita menikmati kehidupan itu, seh makana keriahen ukur, kemalemen ate lit bas kita si erbahanca umur gedang. Sebab melala ngenda akibat daripada tidak bisa mengelola pikiran, la terbatasi kita perukurenta ras perbahanenta, enda mbabai pinakit si mbelin man banta kerina, jantunglah, gulalah, tensilah, ras si debanna. E maka yang pertama kal kegeluhen kalak bujur e pasti lit ketenangan. Ternikmati kehidupan apa adanya, mampu bersyukur, pertunduhna pe sikap ntabeh pertunduhna, banci denga ia menikmati segala ciptaan dan pemberian Tuhan bagi dirinya. Enda salah sada kunci kegeluhen gelah cawir metua ntah pe umur si gedang. Bage ka pe kekelengen kami, kalak sabar enda tentuna lit potensi diri menjadi penguasa. Kalak sabar enda lit enda potensi diri untuk menguasai diri, ras enda lit potensi dalam diri manusia mampu mengalahkan berbagai-bagai hal si mengancam ku bas kegeluhenna. Berarti lit dua kata kunci i jenda, e me kap kalak bujur ras kalak sabar, bage pe menguasai diri. Telu kata kunci, ya, labo dua. Jadi telu kata kunci erpalasken bahan enda, uga kita banci enda ndatken kemalemen ate ketika masa tua kita akan kita nikmati, kalau Tuhan mengizinkan kita sampai cawir metua. Jadi intina i jenda, uga kita menjadi kalak bujur. Jadi kalak bujur melala tantangen. Jadi kalak bujur melala kerugian secara doni, tapi ndatken ketenangen ras cawir metua. Sebab cawir metua enda langa menjamin segala fasilitas dan potensi kemewahan dunia yang kita miliki untuk erbanca kita cawir metua. Tapi nggeluh bujur e erbahanca lit ulihna man banta. Bage ka pe si peduaken bagi kataken kami ndai, e me kapen sabar. Sabar menantikan segala sesuatu, ulih kinigenggengen datken kita me dame e. E maka si peteluken ning kami ndai, e me kapen menguasai diri. Jangan kita serupa dengan dunia ini. Harus lit penguasaan diri. Kitab Galatia pasal 5. Adi la lit penguasaan dirita, mungkin kita jadi budak doni enda. Tapi ketika Roh Allah ini ada di dalam diri kita, lit je biak-biak kalak bujur, kalak sabar, penguasaan diri akan mampu kita kuasai ras terapken i bas kegeluhenta. E maka Mamre kerina, i bas kita ngikuti PA Mamre enda, lit dua si menjadi bahan diskusinta, ogeken kami si pemena. Erpalasken teks PA-nta minggu enda, kai nge dampak negatif ras positifna adi kita ndalanken kebujuren? Adi kita ndalanken kebujuren, perikopta ayat 31 pasal 16 enda, jelas kal maba kinijuah-juahen, nggeluh cawir metua. E lit ulihna, sebab ketenangan akan kita miliki, damai itu akan berkuasa di dalam diri kita. Jadi kai enda dampak negatifna? Dampak negatifna melala kalak rate nembeh man banta. Sebab adi kita bujur, la kita nggit berbohong, la kita pendusta, kita ndalanken kebujuren Dibata i bas kegeluhenta, melala nge la cocok kap kalak man banta. Sebab di balik kebohongan e, melala dat je keuntungen besar secara doni. Jadi melala kalak rate nembeh la merhat ia ras kita, la merhat sada tim, erkiteken la banci berkoalisi guna ndatken keuntungan besar bisa dinikmati. Mungkin e ia secara negatifna. Tapi kai pe e kerinana, sebesar apapun yang ditawarkan oleh ketidakjujuran, labo ndekah ras la ternikmati e. Man kai kin e? Lo pagi si baba enda ketika kita meninggalkan dunia ini. E maka apa yang ada di dalam diri kita, nikmati, kataken bujur man Tuhan, la kita kekurangan, tapi cukup dalam kasih dan pemberian yang bisa kita nikmati dengan keluarga kita. Enda penungkunen si nomor sada. Si nomor dua, kai-kai saja nge si perlu sipersiapken guna kiniulin geluhta, baik secara jasmani bage pe pertendin, maka banci sialoken kemalemen ate subuk genduari bage pe guna pudi metua, berbagi pengalaman gelah si mehuli silakoken kita banci ka siusih temanta. Jadi kai harus silakoken nina erpalasken bahanta enda? Kegeluhen kalak bujur e tetap menjadi identitas di dalam diri kita. Kai si iperluken kita langa gia bereken Dibata man banta, sabar kita. Sebab waktunya Tuhan waktu yang tepat untuk menolong kita. Lit gia perbahanen kalak si la payo, si la siakap-sikap, sabar kita. E makana arah kesabaran ras ketulusan hati kita akan membuahkan hasil yang baik juga bagi kita. Ula bere man Iblis engkuasai kita gelah kita jadi kalak si kin enda la lit kesabarenna, tapi orang yang dikuasai oleh Roh Allah, kesabaran itu akan terjamin ras tertanam i bas kegeluhenta. Si peteluken ndai e me kap kuasai dirita. I bas kita nguasai dirita enda erbahanca, ula kita memaksakan hidup yang tidak mampu kita lakukan, tapi menguasai diri salah satu menjalani kehidupan sesuai dengan kemampuan kita hidup di dunia ini. Bagem si banci ibereken kami erpalasken bahan PA Mamre enda, mari Mamre, radu ras kita erlajar ras sitambahi bahan enda, gelah semakin diperkaya kita i bas ngaloken ras ndalankenca. Tuhan Yesus memberkati. Mari ras kita ertoto. Bapa, keleng atendu si mbelin, terbukti ras inanami kami. Bujur Bapa, keleng atendu man kami, ajarindu arak-arakndu, berekenndu kai si perluken kami. Bagem Kam berkenan tetap nemani kami. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amin.